Ala ni ido au Paulus niho ni Kristus ala hamu akasi begu morotung di bege hamu tohonan mangagaroti asini rohani debata na pinasa nai tuau patu gitu yon hamu asian pangukapon do di paboton tuau hahomion nahu taringoti nakiningan lau macahai dapat dibangun muna pangatusiku di hahomion ni Kristusi dan di paboton do pei tuaka anak ni joma diaka sudut na joro ale nunga di papatari nuang tuaka postil na nambariai doho tuaka panurigang na di bagasan tondi pabua doho halak perwiku gabi dongan panian cala dongan sadari doho dongan satu hab di baga cala na di bagasan Kristus Yesus makhite sian balik bagita na uli naunggawi bakala doni idoau sian pangaleho ni debata di asin ni rohana na tuau sian pakoho ni hagogon nai tuau na umemet sian saluhut akan nabadiai dilihot asin ni rohaon amagi taon tua kasi pilibegu hamawa ni Kristus naso hadorwani jala patokakon pangalaho ni tohonan di haromioni na buni sian mula ni mulana di bagasan debata sito pasaluhut na yang mamahite sian hugiai di patadahon godang ni ragam hapistara ni debata tuaka nama mulia jala mahuaso di banua kicangi iru ditahi sian mula ni mulana kiabi di pasau di bagasan Kristus tuhatai magite ite ibana dapat hita hiras ni roha doh dalam masuk di bagasan roha na pos na makapoksi ibana tiba ini mangido au asau nang madele hamu mida hapokso aku akan na humokop hamu ai hasangapon muna doi ala ni i hulopi do totu magadopon amai ibana do hagagoan ni nasa bangso natagoag di banua kijang nang di tanoon ang giat hobak tu godang ni hasangapon nai dilihon tu hamu jolma pagbagason si paguguan cala si pagtuguan maghite hiti todina asa maringanan Kristus si maghite hiti hapoksiaon di bagasan rohamuna kawihot hamu magugat cara marojahan di bagasan rohan nahulong naing mamalu hamu mangatusi kerap dohot saluhut akan nabadiai gajangan gajang na dohot bidang na bagas na dohot tibona lau tumada holong ni rohani Kristus na mangatasi nasa pangatusion asasa tu hamu sadok hagogok ni debata alai tak patupai bana do adulu mobisian na tapangido madang tapikiri obak tu hagogoon na makohon di bagas kita ibana ma hasangapon di tengah-tengah ihugiai jala di bagasan Kristus Yesus di salhut sudut saliling-liling na amen.